hayi madoda, hayi. Hey, yaswakilelwa imali ye-25 ndipe izoloku namhlanje ndisela amanzi. Hayi madoda, hayi. Hey, ndingabi nazo nesigwetho kwakusasa. And man, imali uyithatha so ebhankeni uhlulelane ngayo isikopali because basithi esi asinayo ukhangele esinayo, ba esi sithi asinayo nesi ukhangele esinayo, kuba uyazazi uba ngoku funeka ndisithi hayi bo awutywala kusekumandiyeke ngoku. Hayi bo. Bekho nompehle aba. Uyeza nantoni? Uzothini ndingenamali? Uzabe ndilentuka naye bendiqina ingqondo befunana notywala ndibe ndingenamali. Ndisela amanzi ngoku. Yena. Njayam. Hayi ninto kunini ukukholbheka njayam. Uyanikholbheka ndiyababona ngabakholbheka. Kaloku le fowuni iyafika. Hayi kodwa ndingano vele into lapho into umhla kaloku izolo into mntanam. Hey, awantatha mpehle bafo yo. Hayi uyabona intoni ke ungababani uyabona angaba be-15 ngoku ngaba be-20 njani into akadalulayo ninja manje andinanix aloku imali uyayiboleka emntwini onke izolo ubuzwa kum ubani sefondini noPaul phantsi phezulu oko ndibuzwa nandithi mna ndikugqibele nini ngoba uphangela kusasa wathi uzawubuyela ndiyamtyala noPaul. uPaul baphethe imali yayo and bihamba neebhoni eziyi-2 ke lapho. Yabona ke ndizambaleka into zaswabe ngafuna ukunika mali andiyazi ke buzawuthini kwethu because inomsindi biboni. Yabona kweli cala lojampa ikoparile hayi ndomaster and ke yabona buyazijama utam andinandawo olala for wena pha kum because uyitye wedwa kawuntlaleke mhlobo wam siboleka nje ile nto kafana opolisi phana siboleka wena namba soyitu hayi kanye ubusela nje wena ufuna undixelela nyhani kodwa unalutho hayi hayi ngamanzi apha ndihlenga ngamanzi uyabona na hayi nona uzingxolelele weya hayi lo fancy akho nithi uzawuswaqa nje ndimcela imali andinayo uhlala yedwa ke phakana yabona endikoyikisela kuye laa ndoda uPaul ibrashe zanto zayo zantlobe zayo lapho ndaqondile ntwana yangqe ndidake ndikakuboni nithi ndakufihla njani bra yho ndibe ndisithi mna ndigaqele wena elaa xesha. Hayi ndiyabaleka bafo mna ndibaleka mna ndiyabaleka kwelo kanhluba lapha kwam. Hayi ntwana andizulala bheyidini ndizawulala ngapha kwekhawusi kaloku phaa kwakho. Nanekawusi nje phaa kwam ndizawulala ngapha kwebhanka kanene unebhanka kanene hawu ncamize uyayitya imali yoyi bafo iyatyiwa laa nto yazi uba ufuyene nemali apho ungasweleka ngomso usankonyene nemali hayi ke phofu ityiwe ngoomawa wabo bathaye iitiki neentoni makakudlala phela ndikayenze into ndakwazi wena hayi kasikhula kunye kwena mntakwethu ndingurhamati andinanix tu 9 rand ndihamba ndedwa mana ke ndibhatele kwasoti 30 rand kokugqibela athi ngokuba thini unozama kaveri ndoyika umama ndoyikisela umama abantwana nopheli lowo naye phini ngekabhatali ndibala uboleka kulo bendimbhatala izolo qha naye uzawuthi unyamezelele ngoku abantu belendu uzawubhatala uzawubolekisa emva kwendoda. Hayi nosikube yena ngokuba lijoni okwanto beyitishara wena afana bamapea nge-15 nange-20 uyituwa nje mese ndibe ngikonti kodwa hayi awukonti yabona upeya each and every time ubuye nemali akaboleki la kodwa khe kube kufuneke naye werenki but ke kodwa soze ufike ngenayo noba yithayiga phaa kuyo anayo nekawuza ke mntana andinayo ne-enti mpehle ndithi andinani ayini ngothi zixelele bona ndiswenkile kamabali inja yakho noko mntanam ubozifundisa nawe uyofuna ijob. Hayi ndake ndizame ijob yeah ufuna uqala ka 2-5 days hayi man yazi solo ndidibene nomeya yabona nto yakho unxululane uthina ndidibene nomeya izolo wandiphile ntuka kwekho wandiphi ikhulu ndathi sijeje
Yayiqonda uzama ukunyumela makayenze fondini manje lo mzita ucingisile unedeweza jonga kawe tata uzama ukumenemene xoka ngomeya ngoku ngumeya hayi ngithanda ukufa yo lo mzita ngithanda ukufa hayi bo yo lo mzita yazi into zodlala zibhala yintoni ke ule heyi impuku zalapha jonga siyityile le mali jonga hayi ke ngoku jonga hayi khawujonga R50 mosinyani le ndicakiswa yile nto ke uyabona naxesha la mali ne ndicakisa na jonga ziluma idiba jonga ziluma entloko zizimluma entloko nje nawe sekanxumile ngoku ixhego ube kanjani imali kodwa nazi impokotho nawe mfethu unjani nawe ndiyatshaba nokumawa uyandisetha once nditiphe nje yo hange sika-1 ebhankena yile nto kanye incamatheseleki inoba ke kuzawumithi laa nto kwimali ke ule mpuku njengoba ilaa nto kuyityile yo yintoni ndingayithiseli imithe lapha ilaa nto uzithatha wenza naye seyirolishekile ke ngoku izifihli zodwa yayibona le nto bandiqheleko because uyabona uba impuku ba ndinotshayela ndigqogqe kwanto kwawa kwayinkozo yerayisi itshayele nayo kwayona unoba nampukwa neekawusi nazo ndizikhulele phantsi ndibheke phezu kwethu nezihlangu zihlale phaa kwesihlangu zikaphela because zezona zibiza ezimpuku mna ndiqonda mna hayi fondini kuba bumhle izolo hayi uzandidalela ndiyazi nole into ndenzelayo mntanam khawukhathe noba ngubani wena ungaqhatha bani ngale into nika abantwana badlale kumawadlale nekubhele ke iyadini idomu lanto nekawubabalo phaa iyadini iza ngobhele wena hayi vele uyisonge ndiyakuxelela le andibutyi utywala anditshayi cuba ndakuqhwapha kenyam so bozibethela wena wedwa ndoda hayi mnganam kayeke uyazi ukuthi into yontatsha ke mfethe habra handa khawulindele ezinye i-25 noba yintoni 26 ngofondini hayi ziyakhawuleza wena unyaka ne-350 manzalityandedwa wena because ziyavuma sewuzingqonqaiza hayi nge-15 kaloku ndibangu bendiqonda ndizoreyida noko ndenza ingathi bana ndizawufuna imali otywala ndiqonda uzandithi suphe ngalaa mcimbi uyayazi masasireyidani uyifumana nayo bayile nto but uyandazi uba ndinoxelile uyayazi nje uba ndiyasibaleka isikofana yabona uba ndibaleka kwanawe lo hani newari ngilani ungopona tisi wam ungathanda uxelela sozambhaqa yo ndibale ukufa ndiyikhangaro yasela nawe nix akho kwalo swekile into phe izoloku ndiphe izolo awuyityi imali uyayibluwa wena ayiblow it okwentwana zishayitiki kandiyitye bafo yenye into uyitya ndiyise ebantwini bayo alo nto yabhatala so uzawucinga ntoni waphindi nje hayi kodwa kakule nto wena zange wasikopa wena andiphangeli ngani i-350 ayifumani 270 abazithembi izikopari mosindaba ye-350 si-it kaloku nele nto kanekhadi ndifake kwi-inshorensi awuzofakwa nits hayi abafaki hayi ndiyabancoma kwelo cala bayakufaka bagqi bathi i-beneficiary nguwe kodwa mna zabe ndilantuzile ndidumile nantso ke badumele ungazoyifumana kayekunqolile ngakubona ungagila amanzi wam sapsap jonga imoto